Hello friends, kwtal job ni notification no tubui Hasteni Jobs YouTube channel o norok jotono lamsogo. Fighting khe chwng tini Tripura State Cooperative Bank ni bagwi kwtal job ni notification nailainai. Omo wngkha Tripura State Cooperative Bank o no job twlangjaknai. Post twlangjaknai Assistant Manager, Cash cum General Clerk, Multitasking Staff o tinta post no twlangjaknai. Post ni bagwi online application hinkhe 28 October 2023 tarik ni simi no start wngkha, tini ni simi no start wngkha. Last date hinkhe 28 November 2023 tarik jora tei norok online application khai manai. Online examination tei interview ni bagwi poreo announce letter rijaknai hinwi sajak. Oro tinta post ni bagwi total vacancies hinkhe 156 ta. Assistant Manager post ni bagwi UR 26, ST 15, SC 9 ta. Cash cum General Clerk post ni bagwi UR 41 ta, ST 24 ta, SC hinkhe 13 ta. Multitasking Staff ni bagwi UR 15 ta, ST 8 ta, SC 5 ta tongnai. Women candidates rokni bagwi 33% reservation rijaknai. O post ni bagwi essential qualification hinkhe Assistant Manager post ni bagwi salary rijak tongo, norok kaham khe naidi. Qualification hinkhe graduate eba master degree khaijak tongna nangnai. 50% hinkhe general candidates rokni tei SC, ST rok hinkhe 40% mark lagwi no norok pass khaijak nangnai. Computer application ni knowledge tongna nangnai tei norok Bengali eba local language ni knowledge tongna nangnai. Age limit rijak tongo. Cash cum General Clerk ni bagwi salary rijak tongo, norok kaham khe naidi. Qualification hinkhe graduate eba master degree khaijak tongkhe norok post ni bagwi application khai manai. General candidate hinkhe 45%, SC, ST hinkhe 40% mark lagwi no pass khaijak nangnai. Computer application ni knowledge tongna nangnai. Bengali eba local language ni knowledge tongna nangnai. Multitasking Staff post ni bagwi qualification hinkhe madhyamik pass, reading, writing and speaking of Bengali ni knowledge tongna nangnai tei norok local language ni knowledge tongna kwrwng nangnai. Application fee hinkhe SC, ST rokni bagwi 850 taka, UR ni bagwi 1000 taka ma rinai. Online mode ni no application ma khainai. Selection process hinkhe oro rijak tongo. Online examination and interview ni bisingtwi no norokno selection khaijaknai. Assistant Manager post ni bagwi syllabus rijak tongo. Cash cum General Clerk post ni bagwi syllabus rijak tongo, norok kaham khe nai naidi. Multitasking Staff post ni bagwi oro syllabus rijak tongo. Norok video ni description o thani notification o kaham khe download khlai nai naidi. Notification ang video ni description o rinai. Exam center wngkha Agartala no tongnai. Hinkhe friends, norok nugwi mankha na Tripura State Cooperative Bank ni bisingtwi kwtal job ni notification. Omo hai kwtal kwtal job ni notification naina bagwi Hasteni Jobs YouTube channel no subscribe khlai support khaidi tei norok kwtal kwtal job ni notification nugwi mannai.